Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jess the Puja, na bandabange abubagendrete kwelikia Bike Naroro na Koreto Mogoko Wuchakira chisa isanonisa tuchamugasu Gwekarigonobe Bono ayibunu mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi wamurubrio Gusii Urban Blaze tuare taliki yogo jiranaroro yunyale kubasira chaka kugore tiketi ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo gusua kesimi asichina mbichi iriyo manyamange ebesa yogo soeraroro nichishili jichimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriyo wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Biyamano mwanchu muliri Ndizi TV andonsi asoberete nande nimambingia atokonyorana asembeo anene asumuruberio bwenza kiyugo jakiritukira Jumatatu karituko lya ichuma asirituko lya lero lirituko lya Jumatano nani ya saa twanjire twararituke ligo nonyege kendete akinya so twanjire na haya niribya twararituke liga itariki 29 umutinyu 11 umwaka w'ibiri na mirongo ibiri na gatatu ekeronya saa ndete gutubwira na kwene kibuna twabukire buya torari tukeri na tokchake kibago bona bono ntutu achakire asemambi yaboniga nogose mirweto bana nanya saa ukubukiri bona mambia ekeronete kwirubiri gochi aseke bago kyao chinsemo awo ime yense ya Kenya asurubiti na kibago kyao litukire mbiya mono asogo chora Ndizi TV nero wansimugusi anene asumurubirio bwensa kyomurubirio korosari tukuriao Todo na ria korekana nditukuri na ria korekana lero na ria korekana nditukuri angyo ase ensito Kenya gose ase sengima igo majuberto kwari ni kyandike kumtoka tena bono nejinga kiri ogosoime yumurubiri tuchaka munae antokora munae tumete na bora boke kobwata makongu ao nabonyo roboti rwajirina ose bayiri na basani kwa sirio muhino mosani agende nelina nyasaero twanjiri twabere moyo bono ayunari agweta asenseye konde jamsingi nena kinya sae ale asensemo yeito asemambi yabone umachumba na kwale nikyandike komya somoroberio obwenza kya chinga kyechiga ochaka munainjwe nando kora munainjwe asemambi yabone gerekie ko kwarekaro wasoirime eyumurubiri ndigitangani okorangelina okwenda asensemo yesimi yao nabokutorikira uchumbe ogwetara se namba ya 0792192834 ene namba yetu ya studio asemambi yabone wegana botobwate asensemo yemitandao kanongote mitandao ya Facebook no erime okodonyarumna Ndizi TV News Digital inensema ya Facebook boigo you like you comment and then you share aba bigeten sabuna okorike ibwanjirane obeke comment yao elinde nayo mago share na bamino pamanya na bono murubiri bwensa kya ochagire boiga sensemeli ya YouTube na rongotoka tororo una Ndizi TV News marite wigonya lige 11 lige Ndizi TV News ende kwatonyora na boigo ororara sinara lyogo chat na bogo like SMS yao gose amanganao aliko takitonyore asemambi yaboniga aboigo na bogo subscribe na tura subscribe gosobe ke notification ekaro muroberi no yo chakire kwa manya na bono muroberi yo chakire asenjera yabene asemambi yaboniga asensemeli ya X Abo corona roto x at Ndizi TV News ene twanyora uchumbe yao asemambi yabonega
abigo majumori bono ntwaso sense meli ye website www.ndizitv.net abno gotonyora asemeroberio ya ito chinsa emeronge bere nenye matukata nabere ye wiki amatuko emerong 365 days omotienyi omwaka ende watobwatia kera chingaki twasukanaye mpaka twakora asemambi yaboni kumachumari tiango ture gotaina bono boka aino mogusie getingije kengaini kiario bondi kiagacha emburego tu oso amwae no mogusinya kwerigeria ekara aso kire bono kwerigerie ninde gewe kamaro kwanyona nkere kieke obwate naye okwegokeria na naye kwa atwalire gose kwa nyarire kuniba kende ikiora aswere nyumba asemarogoba ikomochumere na kwade nikende gikomi Joshua utamana botambe na re producer kwenda kimena gose producer and director korkina omoroberio yo kwensa kyogocheire asinjira yabene amariogi amone chibiche cha balance ubia inegasi ya Joshua akwenda kila kitu iko swali asemambi yabonia yona akwariani obenentwe mpaka mwerio asemambi ya aboni nyoni tuwe Jumatano botambe ne tuwe katua kwa ndego lechi mchito amatemo manine kilasi kia gatano gatatu na soka ano yabande bako mochi kyombegerikyo nek bunanke bwate di obosero biye osematemo ayino nya bwato kwa tabwato ketubuya abande bachire mpaka kambiro yabo igo mtu akoro morobiri 844 yori tukurira mogani itongo ikala ase studio asemambi yabone ikora gense ya moneno skoru ase skuru gose academy ya Maxwell erotogoja sinse mocho gembo ngo ikare gega Thomas Orori Nyagaka ngo ikara ase tunera tena ngakema temo ya skuru ya ngakiyakora na kiago kerete era matemo aya ngakiaroje bokuroka numbora gose eraroje kila kitu iko swali ne skuru ya anyorde be korenda yonsi nekro ya girense ya moneno su ekara ojugoika ase studio asemambi yaboni wakire biyo mwancho muri betasini Ndizi TV ne mambengi yangu kwa nande wakire korutwa gateganiteri tukuria Jumatatu weikarero kubaboria nga mbu ya mogendererete emambi yabono abo tuiraneria gusukungiranira gwetera sensemo ye mtandao na boiga sensemo SMS ituma tunyari kumanya nga kitogenderete egentekia sana ketwasoire a sensa kya etogo kwarigania na boigo twakobori na kyobogete na kibwero beretie na kyogenderete ase obogimo oborensi ya Kenya na kimbura yelnino ekoirete igo mwancho murigeria nenchire magote ngabono twachakire ensa kya usitwasoire imeyo moroberio bwensa kya imeya Ndizi TV na bo bwansu obwo Gusii omoroberio ochire nkuma ochire gesara otaikereke ase orogongoro iturwa Kenya amone chinse chonsi chitwetana ine nabiga sensengema ekyagera ngo ikatono ne chinse chiri cha Michael ngotara tore asense itengema ekero omaitenga website nero abono manyanga etole ase ense onsi chinse chonsi chiri ase ense yiga abo mancho magito basa ko bwago tubwatia konye kore chinse cha Michael konye gotete gotara ochi chinse cha Michael bana manyanga Ndizi TV no tole komo wika omoelio ne mambingi nya satu anchire tomeranire asembeo bali babwate aibirukunyo ango batinga okugwena kwa bwango nyasaba anchire aba chinguru na baigo anyare ko bara ase obogimo bwego na baigo no ninturu Ndizi TV etokubeka nyasaye motu na keko gatokubeko bwato kamarandia chinse cha mambi anyara gututangana ekyagere totega tiganya sae atangane tunyare korumaiga igone mambingi nya twancherege ntekana nkiringa so imeyo morobiro bwa ensakya etunyare gusanga amange tunyare kumanyana amange ali agenderte asinsito ya Kenya ene chinga kitumaitenga embrel ni nero negendrete asechinse achinsemo imeye ye county ichire asinsito ya Kenya nabo igachinsemo imeye rogongoro to rwa Gusii igobono mwancho batenga soime oikaranso ike soiba bere batatu asomorobero batule batenga soime tunyare gosanga ase obwamo alinde togendere go chimotwe abantu bonsi bali bakuruchinsemo chiricha South Mogirango asimore soime yo morobero amashabike tukuruchinsa mecho chonsi ngubatenga bono soime yensakya ya chakire bene ensakibono ya chiregete tobasa ko tigara maiga tobasa korara ya yaboka nabo iga amashabike tukuruchinsemo chichano Mogirango Nyamira ruguru abantu ba West Mogirango soime yo morobero abantu bonsi bakuru
chinsemo chonsi cha orogongo rwa Gusii Nyamache oche Keumbu oche Keroka abo bonsi Masimba bonsi tokubaligania imeyo moroberio ase mambi yaboniga amashabiki itali sugu ali abapana timu apana kosa timu ya chini ya maji nabo igo bali team diaspora bali bachinse cha Michael tokubaligania kikima imeyo moroberio bwensakia ase mambi yabone ometinto bwatene onyan team viewers bali bakoligereriga batali kunyago kwa nabo baburuka ina timu ya chini ya maji ko mwancho muri katanga karibu mwensi asomoroberio bwensakia ase mambi yaboniga nabaira maiga nabamise tigoro nabaira amaiga kigima amaiga mange nababwatukire ase mambi yaboniga Egoso imeyo moroberio otomanyanga wasoire aso moroberio omwancho morigeria toma SMS gutrasi namba erase screen eyuede 0792192834 erinyale osanga amo 90 onyale gotweresa nga kyogendrete nabo igona kigwiro bereti ase rituko lialero chinga kechiga tokene tokoene kinga ngokora tole emerimo ngwesi batore emechibi nago konge bigokoro etunyale goikera ali aganeiri ase rituko ekyagera ukimambo nga wekato kongie bigokoro etunyale wetuma toma nabo igo uchumbe yawe trasense moyo mtandao Facebook asote na Ndizi TV News Digital wikagali mwancho mulile nabo ko like nabo go share erinde abantu bonsi bamanyase page yangaki ensakia omorobero chirenkuma ochakire ase mambi yaboniga nabo igo mwancho nabo okubwatoka comment okwaregani abantu babiri batatu igaso omorobero okoganali oyo minama ya okoganali abonsi pio bali barwaite nonyo kugwena kwa bwango ine nchire yomo omwancho molito kusanga eye mase ya mona inwe etomanya kwanga kimogendrete nabo igo asense moya YouTube tunyabona Ndizi TV News enyala otosa gokototebya abirata to nabo igo aikere ukoligeria Ndizi TV nabo igo nabo osanga nabandi nabo go share nabo comment kwenye koroma yani karibu nabo igo subscribe gali wa beta kya wase kengere keli ikenyale kumanyanga Ndizi TV ya chakire ambience ya chakire emeroberi yonsi negendrete ase Ndizi TV nabo igo amusomo tandao website mwancho maligeria tonyabona www.ndizitv.net ebinyale osanga amo 923 anedot moma wasoi meyomorobero karibu kigima eiwenka tunyalo cha kabene nabo igo tunyalo ukora asenjera erengi yali tukolia lero na botambe neli tukolie chisemi itukolia Wednesday ose Jumatano Aliko bali tukolie chisemi togosanga mange igolo chisemi ne chinyinge mnabona cha abana bako letekira site bona yonsi ntogendete gosanga ambako te form ayonsi ngosanga tore anaba manyi na bali babwate no nechi skuru bono tukulia lero tumbwato mageni kurese skuru ya Maxwell yenya tuteye ngaki no nyene emeroberie ko gendera na kiroche wizara yikisemi ko ndete ko mochigwa erenko nyamochale nchire chinde chonsi igo mwancho morigere kwaregani osengo tenyenche mu bantu basogosuka chikachinsa chire ya monenusu na mange turatware asense meri chiseme kurende boni gaso ime ya somorobiro ikaransa oikense kigima wekongie onyora macha amoronya gosiba ngoraiga Tonya kumanyania nkikegendrete asense to ya Kenya igoso ime omorobiro nabo igoso ibabere batatu ase omorobiro ime ya Ndizi TV nabo bwansu bomugose mbuya mona sorbanda to tumaje SMS jeno kiti mujeto Jones inye Edward timu bana kosa team following team Nyamaji na team diaspora ekero tukubariga ni mwenza simwabeta timu ijito chonsi nye team diaspora mukora wana Ken Disemba ngaide na bono kwabo uno ore gose kwa kibago kya ore gose ngokora lakini ore me yumoroberio asemambi ya boni na mashabikito onsu pia sense ya Kenya na ino kubariga ni asenjera bene Korochi County emerongene na isa noibere mwenzi mwariganiwe moso ime yumurora sorongorwa gusina kibwa kire ensene kene da sinna kinise merde na bono mwabokire karamate tugwe tomagoji aseke bago keino amatuka tikarta maketokoro mwako yogara Kenya sango tuanjirare toyokumbe asenjera ingia kabisa ekero atoto semredina goikatore omwaka onde asenjera yabene dolfini morake mso motangs usandir ma white
Joshua Tirimba, Honorable Julius Mosomba, Mike Tago, Jared Oyunge, Dennis Mogoi na Enoch Mochere abunga ndoji na wamejaja ndani ya nyumba baikiro koswa sumurube na hivi natora aswa totugumagega babu Dolphin Mora totugumagega nindoji Kimsoi Mutangi nimekuona totugumagega ikobone ngento korangina tuma ujumbe yako totenga kikuwa bogire na kirobere tituko lero lia Jumatano ngayoko gendo meti Jumatano echiro nero asigiti Iga bantu bari bakwende jira asigete bari bakwende kigeni asigete bari bakwenda noyena matanga asigete bari bakogenda nonyeno gukwani umoiri igo bono kiro muntu nabwate sababu yaye gosinabwate mirubiri yabura rubiri tikirali tuko lya rero igo nayo na korobeti kende kiri roberetie ndometena nyasaye ngokubwira na nikokonyale onyare kogosuka gojibosina ndo nyare kokunta ali tukeriga asinjira yabeni nyora nangwana dorasa yebiro ndagotebi abira tatu ekarongo kanara kwa obo maigeri abira tatu asabari banjete ayebiro ngo bagira mbemano ba Kisii Mutangi rituna green eno kumochere nimetena mwanjete na mwezi amasabi gyonsbi mwanjete atokora kwana asense moyebiro ende biara tokonye birengereri nandi tuwara suke ujibusi umetense no kunya kosemani koruka itote banin ina Ndizi TV anene asomurulwensa akia no ku entertain na ku educate na ku uniform etubwate mambo ni matatu kune dali aliyo muraibwense kunde mambo ya ensaki na aronigo aratatu to ku uniform to ku educate na ukumanyana ningi kegendete uniform educate na ku entertain twagotenena na ningi kegendete ase enseito ya Kenya mature chare na ningoroje unasema ya kwamba umechacha ndani ya nyumba asemambi yabone mwachibonere mbere ndete gotu ndwaroje ne serikali bono kubatekana ni cabinet by Karansa mbate abuna nkujibasa ngo tibari kujasi county ine nyaji gukora emirobelio ao yondoro jomoga muraibu makonyo muraibu enseri katika shawa agakaro kwana aliase county ya Kwale ebune mirobeli ya bekirwe eligo sira county ase mirobelio ya elia emejandeli ya kirune elinino abuntoro chika ukwana adena county tumekejibese buya adena bagabana bande agatokia bagabana oyo Kwale agatokia bagabana bwe county ya Nakuru na bagabana bande bagabana ukabwe county ya Nairobi Johnson Zakaja bagabana bwe county ya Nakuru na erasasa nikihika numo gavana bwe county ya Kwale una babekire mirobelio yo kwenda kina bantu mbali gochuchandika ekarembre nyinge gendete gotwa wigo ntwaro jeni kambiri tukurigaro high court gwetira three charge bench mbanyade bagote na housing levy nigere mamincha no nelichiko na obwene bwa bakenya karwaro de ruling iri tukurigaro ntwaro jena bakenya bangini go gete kolende final ruling ose ruling buyaba chikonu bajikuru January dare 10 ndo jemana bawo chikorwe verdict kabisa igoro yengane iyo anda sina rebarai ange abande baja ko ba mojiri kamero ya bana igoro bare go strike down housing levy ni go bare go kwana bakole nande bago toira mpaka January dare 10 ebaro tena ya bone gente gitege tukuteru ale ikiagera ni go kiamigira ba Kenya ngirende toko nyambaka tare 10 taliare amatukange meronge ne gatutigari toso tare 10 iyo umwako yento maikona 1.5 levy toko najo nka yegoji ngi yakodi nande naki yamigira ba Kenya kolende korengana ne three charge benjeri iyo ya choletwe no na omo chief justice Mata Kome banya deba tena ya kubadana na bari gereria mangana yo ni gale mamincha nerijiko liense ya Kenya Obonto arena ekambero gonya gukana gena ndwaro je kambero enkia kanete igoro ya mangana ya herit eba serikali de gobeka mangana ne chai vuelete to change inja kanete gara denini na ya korati gake judge bencheli ya rengira Lawrence Mugambi Christine Meu na David Machanja ditugiro mbate na ya mangana ya housing levy tigango era nebwa tebwati buyago cha saba Kenya nigere mamincha nelijugo wano kwanyana tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka ujao nga kibao choteba ebago tuguterare gosinandura nyorena bonjuri kurende kanaro jumura ibwense era bunago teba nigaro jone egendeke ekoti niyo yamokonyete ekamotebu na ebibengere mbire bago jiba change yokorengana na Kenya kwanza bado housing levy inasimama bado iko
Adene bintu mbire bakwana bakarabati ari bachenji barore naki bigosuka gochi bosio. Bono en Kenya na tuendete gosukuma torore naki bigendrete. Boigo asiri tukuregoro ndoro joma bwasi miola moja one Kenya. Mbali ngase seme ya Nyamache Green Stadium ekero baikernete omoyega abu wakambuya abu mugabana bwe county Kisii ukabere Bauro Simbarate anene kerarwa kra menyi bwe county Kisii nambuya asoko mochora ko mugabana ukabere bwe county ya Kisii. Iko mugavana naraite moyo yikernetwe numrai bombo simiro moja bigo wikiama gia ODM Raila Amolo Odinga former prime minister no alengari akamochia serikali anenekero ya bekiri mirubilio yogo chukonia ebintu gete bie serikali K.C.P.E Bibrain ebinte binge birituaro jegora senza mega set akamochia tena ansemo ya Bibrain isekoniwa bona Kenya maguta kalege sara igomba nyamna bono amaguta yubado nigo agojokina legally igonorojina ense ya Kenya ene tojino namora ibu kiama kiawa ibakaronso msioka wegonerole principle asomo bwasimiro moja kari gukwana kagote abuna bono nonye baite diari asensemo ye dialogue imbete di emangana be ye dialogue gira atana ikibidi gego sinya kabisa itabidi Ruto baikaranse na Raila batutenga kitosko ujibosio na bate ya tena igo pardon torosa bate tene bindombire bali de recommendation lakini kera angape ewe kemo betereri Ruto oikaranse na Raila bakwane kitosko ujibosio ase ense ya Kenya magega bandana batara Ndizi street ase okorobekana mugabana bwe county ya Kisii osingire yode abuna eretari gwakana embeo buna gwakorete mirimo embeo korengana nero tena tari wakana nonye ne shiringi lakini bali bakorete meroberi yabo bene nabako bakana bega kaburi barayi bali bande baturubande kurwase asale bairane bakwane baronagi bagokora county ya Kisii ayonsi ni garenga sense meria Nyamache karaba MCA ane bali bako mokoboko badebe tena mba wanja montonde bwenzi anyakoraga omugabana ekiara ayonsi ni garenga sense meri ya Nyamache litukuregoro asebunge yabo basi litukuregoro ya Thanksgiving osu wakerambia kerona jabanta bange balenge ali asitukuregoro naroje wakiri irali Ngori Tom naroje wakiri Bonuke naroje wakiri George Mo na abande no balenge walikita kambi kwende kibana na barabu baena ne solidarity na go na gwa kambi ya ujasnya sae ase ogochoro kwa gavana Bauro Simba kwa mugabana ukabere ebwe county ya Kisii. Nabigo mwancho morigeria ntoro chenga abamenyi koro asense mo ya kyoge baganiri bono omubunge okitutu chache south nere okibagendi anyale kubaikange na kubaroseri epara eyo koranga yabeire emechando asense meyo anena saba onchori bali bakora ase chichiro aocha nyakoe matongo amone chinde chinyinge bono nigo baganiri epara eyo kwande chiro ya matongo enyale go ikwange korosi werigereri gwe ekorerwo ukarabati erosi wikigima elibuna nene chinge chiga chembura abantu mbagutwara emechando emenge asensemo yobosombi elibanyale konyoro mweso ekera monto ogotara parembe no nayo kwobwa nonye na bali bakora ase obosombi nigo bagutwara emechando yogo ikase chi customer chiabo sicho ikase chichiro ase chinsemo nonye tari chichiro ngo chiskuru nchiro chinyagitari bono nalyo konyoranga emechanda emenge ekoba igo mwanchu moriga bono abamenye bensemeyo ya kyoge dono baboliro mu bungenere kibagendi abaroserie para eju elibanyale kunyoro mweso ase ensemo yobosombi chinga kibago ika chinsemo nabo igo mwancho murigereria nigo boigo abantu baboliwe kurigereria abana aboigo kubukori kubwatia inki abana babo bakora ase ensetu ya Kenya chinsemo ekagera abana bale ase chirusa nere buya aboigo banyale kurigereriwa banyale korototwa ninki abana bakora ninki abana bakuri gereria no nyina ase chisimi no ase chitibi tigaba iboli bonsi baike ange abana eri tunyale ko ligeri kumanya ninki abana baito bagokora Aigo ntoro chinga enke ya mo neganeti obokonyi bokwa gachino ne nyumba maiga ye nyumba yabo yagure se bono mete mbreje iga konya nyumba ya hoteli buya abo konyora ya gusanda konya ya biri taturi bono konyora kana yagwa bono konyora nga nonya chingo tuchije konyara bande mbali kwenyara maene ko kwagacha nonya ne nyumba gosigo tenene one gesigisa igo bono nere buya abasamaria baya bonsi osabanto bonsi tobeto konyana ase
asenchire yemo ogochia ase yende omwancho muri genda gotubwatia gwetira sensemo yo mtandao Facebook asotemena Ndizi TV News Digital eryo nyale gosanga amo na intobeke comment yao nabo igo onyale gototebya abira tatongaki aho okero ogoshia na abantu bandu mete nkumanya bali Ndizi TV nabo ngo gotebya bali ngaki Ndizi TV ere ase mambi yaboniga nabo igo ase semo SMS mwancho muri gatotumere SMS yao otumanyanga na otole amo ase mambi yaboniga wetira se namba era se screen 0792192834 ero nyale gototebya nga naki omurobiro bwensakya imbara bibali owosoya so omurobiro nabo igombara bari gutomera amakwani nabo igona boko oganeria maya babere batato abo igo sensemo ya YouTube mwancho muriria tosange ayama wetira Ndizi TV News abo mwancho muri watonyora ase Ndizi TV na Ndizi TV News unyale gusanga amo 90 andake onyore kura ase chinse cha maiko tonyona www.ndizitv.net abuna sensemo ya website ero nyale gusanga amo 90 ayama ase yamo bo mwancho muri Ndizi TV bono ego koteye ngabono notora ase emetandao yonsi notore ase chinsemo chonsi tonyara ko teba go sonyora ingano ratamire ngabona asokiri ku nyomba konyo gwachire kebago kya omwancho murigeria so asense moyo mtandao tubwatie ya masa yamo ekegenda kire mambi unatokobuka ochensa kya ntomaite ngambale barabuna barababukire oche ase ebibago ao elio tunyale ko boikire etoko ganda sense moyo mtandao twabeka live yani ya masa yamo watonyora naye tokomera naye ya masa yamo asentire ye mtandao igo mwancho muri ne otore twebangete tomaite nga omo chomori erito nabwate kibaga wasoka kega to ocho ikaransa iga ikaransa bintu bono bya salekire bya beide bobe wikabono so kenekera wasokire ebono wika also asense medium mtandao ironyale utubwatia nabokubeka comment komanya kotomanyanga na otole ase obwamo amashabiki tonsi bontokotenga asante sana tokogenda gotoma SMS asokana gotoma chi comment igo bono enjira bune yugo igere buyakegema etokotenga mbi yamono endera wigo okonyotora tomo chinsa na chechiga chinsa na chechi okobwato ka comment yao etunyale konyebwato na into asembe ochiwika chisa chiri cha check techito kumanyana ngano telebono twensi ekatokwa nde tentieri ya check na kwanyana kanga nole imerwa ikire ime ase tenti yo iko mwancho bigenda gotuma SMS yao ose uchumbe yao wetira sense moye mtandao na wetira se number ere ase screen Uyazano mwancho mulire Ndizi TV to kobori na ine aeno isanegete na machivu yegerasi katano atato asokiwa andonse sobedri tukore to kwanda goro ichemi asiriporto kobona aeno isanegete na machivu yanya de kago sokiwa ne kyombekeri kya nege yaretuwe no wasiri wichemi sekiro bak machowe karabe boli bande bakogenda asekambero nekro bako mojuna machivu ayo tanyare de kago sokiwa karubie karabande batena itakire ko bali cold ama kiubuya ine aeno isanegete na machivu abwatogetwe wiki eri no mwasiri bwe ekise ina report ko bordia sema byabone na bototomera gwetera 0792192834 ina bototebina ayeno isanegete ine eno isanegete na machiwa nyarega ko batukwa ne kyombekeri kya nek ko amatema K.C.P.E kepse bado ntokanyete lakini totomera uchumbe ya asemambi yaboniga kato ko bordia no isanegete na machiwa nyarega ko batukwa asem wiki elia machivo ekraski atano katoto totomera bono uchumbe yao asijinse mejo mitandao yetu bado utapata uchumbe wako baiko gwetera namba yere 0792192834 namba yetu studio asemambi yaboniga litukuregoro raira ni gabe uletia serikali ya William Ruto na hao Ruto wameshindwa na kazi. Ni mwaka mmoja sasa bado analaumu Uhuru. Mbona hajapika ugali yako mwaka mzima, anaongeza ushuru tu na pesa zitakwenda kwenye mfuko ya watu binafsi. Oino muraibo mwasimero moja apore Dir.Thomas na ninki goikabona batararugero bokoma bwabo aba Kenya bali. Inki yakora bagonya ko brem umurai umugoro bwense ya Kenya ogatano murai okane bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta. Karonsa sensema yaga tebana eba komoji Uhuru Kenyatta esale bobo tena Uhuru Kenyatta still is the kingpin yesemeri ya Central. Ayubono na arense meri de kwatota na ni siasa kali. Ase county ya Kisii ndoroje na monda no etara soka bene ate na bono batikane no mugavana divorce ya beire igoro tarengaria. It was considered waziri
absent yani ta akwa ugo igo meaning ina rural wanto tebena donya doje mugo moina donya mugo mendep mo senator doje nere umubono bali ba yabuna keraba kwani ba yabuna aba bonds niko balinga sikambi umugaba bonds ba rural batatu ekere bari ku campaign pamoja bagenda ji constituency chonsi kyanda bakaboli chikura inga mbwango gyobo barabo batigana batigiro mugaba na biega no mugaba no romobe usina barababe iri jibwe nawe bwate asibirengere byawe kyana na boko mayanga kimonyo bireska umugaba no rebobe gusina babale bobe ekyagara gavana ningera abakaniri yagerina bakaroko jarara go jisikali muraibo mubazimiro moja bado akiwa Kisii na ruete example buna abante bari bande bakominyogiri wari nene babwaderike omwari ngo gubare roje niriuga bado bayibyonse baguroje bagene nyamiri babwate eguroje bayi abana bariko kwana litukore warali karwara wategara K.C.P.E jabo ali tukore kana bagatana simba tigakonga bibuna emamba akonga areme bibune simba ekero ta twara buoba Nagabana tena mugabana tena etali muoba bado atajaba kasi na tena ereta wanja monto amo de arusibe je county buna amwe igona boku machikorona terms jigonya gukwanwa abara ingonya komojani bali lakini oyo ngotakere gocha hatobeka mabuno mugusi ni ngora harangiri omogotana habeka bagusi amo zikanisa Gusii Council of Elders abarai abasai mbasubati mbasai abamura ingoyo gotobekam gyadwaro jena kyombegeri gya abagaka limbale ngali basa betege kor kabisa igwe minute na bagaka mbarao patagere ko toretam chiko sijo sikiana na bago jamo torena kitogo suka ujibo sikolende oyobona ngoko initiative project nanda barai abambaje Kero bono bako badro jano neme kutana kolende ayubono na emete Gusii na baje ikire igo amangana makong sana ragirinde tutasidi kusonga mbere mwaje muri ngachere ngo iki asenza meri yebiro asida ikega ngo minyoki asinini kero na ako na rigitindu bitano iga usibine iga na bongo sali yebiro ngo tebina na kyota kirigo sko jibozio anene aswe obogimobo you should know how to work nga kyoko waki obogima bwao ande nga kyota ketego suka jibozi nga tege tangani walk your talk yani tara ne ngwana yao kira chiso kwana egento keri wakwana ngo kemenya role diga bantu bakomanye asegento keri wakwana nande kwage kora bawo there's someone who let people know you as a person who does what he says he will do. Tiga bantu bakumanyena keri wakwa no gukora ngoge korore abantu bateno yino muntu bosa ubitago ikirani iyo keri wakwana tema kuke wakeri oske ojibuzi ngo atete nango korore kintu kete tema ngo ikirania egwento keri wakwana te walk your talk yani tara ne ngwane eri yao ekintu kia kabere have a plan goika otware a plan goiko orengere no matter what is going on always twale plan asobo gimabwao robe no eno mwako mogima robe no ene miaka ebere robe no ene miaka 5 robe no ene miaka 5 lakini miaka 70 na boko nyorana wa achieve plan yao unabona boro nyore injini ngobate miaka gete danga ndina chagete ko plan mapema maito mondana plan ti mapema bona ara sigete mondana ro plan ti nera ka plan bobe taiya sigete igogo na boko plan mapema maito konyorore na abantu muntu konyorano monte tauni uko kwani kabisa leo tenga kiore buyaiga erebono ata plan ti buya igogo ika otwale plan omwanjua omorigereri nande getokene na digi identity yao identity ko identify ina oyo Brighton oyo Joshua oyo Nyagede eliego ko identify ina oyo ngendo gege awara na yebiro mwanjumoria ngana ko debi asemambia bana create a unique identity with what you do kedio okora create identity make sure you know for doing something unique yani yekore etabauti asore unabona kindasi nsakia wikante meokora etabauti una Joshua alia balance statement kabisa wikate mesana abe unique kero abe unique nande tekonya coin for of kilomondo asegento kiriokora
do something special meto mundana ko in for onyore na ogo saliri ebinte ebirene ochimaga egento kende giakane dato kwa na bitano byoka ngore binde mbende mambie sali ebiro na stay focused on your long term goals umanjumure goika origereri chi goal jao yani focus noni gonda tende ko focus yani goikorigereri na to rusie side umete oise ko sirio boroso iga noene meri yagure oje noene ndege yagure no oko focus naliora noene bambu era head ekona nere bosio igo iga o focus to a long term goal for a second ekiagana teyo oko west yenza igo bana gwachandegire egento kyo mairi asiri tuko liarero inerina learn from others mistake kurarani kurwase mistake yabande omonto mungaini a clever man learns from his own mistake ndage tombo adabiya uno monto mungaini omonto clever man clever man niga kolani kurwase mistake yamenye lakini omonto le wise Joshua na bako ndeye maridanya tbadosi biana between clever and wise. Clever man nigo akokora learn from his own mistakes, but a wise man niga learn from others mistake. Yukora soma kure mistake eri abande bakora otwale study olectivae nando bayanga kibaro ba kolede emejande yebabwate ose mistake yebabwate. Ebyo sabiko konyo manjumore osuko jibozi kyagara egendo ngenda tutagete tobe aba osuko jibozio aba okonya ne kyagara enere njire yemo yogosirana ekerota gete bwate planning yani go ikasu tagete you can achieve in life oigwebe ikrani bionsi manjumore manyana aye go ika origerina aye nkenzo gege wa gorre kiragere oikasi gete kiragere no nabantu baikasi gete Manjumari ayo na yebiro asimambi yaboni ngaretena wesemi yaberatato mambi ningendere kiagran 10 nabwate mambi ningendere bitano biribiko garana ngakyoska ujibosio ase walk yao umwanjwa umuligereri Monchori ndeno kwegena ngakwa botireke mogo sibibere ase enseme yo yebiro eryo nyale kwegenderia asoguma bwao bwakira rituko teto nda ya masa ya mawika ase enseme ya check na nabatebito wika tora sententi ya check eto nyale kumanyambara baso ireme yo morobiro bwensa kya emambi ya rero toko chakira sensemo ya Facebook ndo chinganero honorable Julius Mosomba whatever as usual present from Amakara settlement scheme Nyamira County currently at Keroka Technical Training Institute. Asante sana Julius. Dennis Mogoyota Nyabitunwa with my wife Yunia Kwambuka na my daughters Wakire Uyakigima present. Asante sana. Susi Ruruma White morning Dorcas. Good morning to Susie. Joshua Mbuya Tirimba Tenga from Nairobi. Ruben Center tuned in na my wife Dorka Kirbo na my beloved son Carlton Tirimba. Asante sana. Eno kumwachere good morning watching live from Isebania Boda Wakire Buyakigima Nyasaye okonyire na rorire tuko rinde nkoganeria staff tokora Negas Nabu Customs Kenya na Customs Tanzania asbui njema na boyiga tanga akuganania na pamoja na Kemi Sovi Motangi na omwana Joy watu wale mambi engi ya pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill TBD hata mkiwa likizo oinero eno kumochera bono oteino na baoro kiwa bayenga tigango babeke omukia bonsi no nyabale semotimoko Dominic Nyabuto ta mwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbu Amasago base tune in mpaka tamati. Asante sana Dolphin Mora always tune in watching you loud and clear. Good morning Brighton Dorcas and Joshua. Let's thank God for granting us to see another beautiful morning. Glory to him. May I wish my family parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies to have a wonderful day ahead of them. I am imeensakia mpaka omoeri. Asante sana Dolphin se omo kobere imeyomo video wekomaria Susiri Ruma White watching live from Kitutu Masaba. Asante sana Vincent Kenyoru out
kutoka Iranda Nyakoe ward niko ndani pamoja watu wa Kegogi wote, asante sana. Happy Nyakuz atenga korwa minyinkwa ebate wakire buyana my dad Philip Kingoina, my mom Milka Kingoina, asante sana. Happy Nyakuz. Charo William count me in from Sensi Kisii, asante sana. Teresa Umbogo wakire buya wa Brighton Joshua na Dorcas wakire buya Kigema nigo inde ya ime Ndizi TV ndio mambo yote korwa Saudi, asante sana Teresa Umbogo. Motureti Orura jaho awata watching kurwa Nyachichi Secondary School watching, asante sana. Jared asoko bimeyomoro berio K.C.P.E Justin Kinara, good morning Brighton niko tune in show in the show live from Kisii Kegochi. Tuangoja uchambuzi wa magazeti pamoja na Pastor Pethuel Ogenche, Dickson Omari, Bernard Kinara, Joyce Omurwa, Samson and Samuel Omuru, asante sana. Peter Omari watching Sugutanya Mache niko ndani ya show na keep it up Ndizi TV to come kwetu Nyamache, nawapenda sana pamoja, asante sana Peter Omari. Tualike nyoso tualikire ntoche togotalire na Ndizi TV beke merobero Kigima. Irene Keruwa, good morning to us. Also imeyomorobero Irene, asante Kigima. Agenda mwancho balego to my SMS yao etunya uchikwa toka asembe wasensemo ya Facebook na boyiga sensemo ya SMS ntetenga mu yo minto Brighton iribaga edyanyale kubwatuka ekira sensemo ya sensemeri SMS amone chinde etunyale uska wochimotwe kuyazano manchu muri Ndizi TV gatondata kumurekera na usuko batuko kora sensemeri ya check datuko nyoribna alitiko lya Jumamosi Gusii urban extravaganza no ikala area sensema ya Camelback hoteli ya Camelback ekaranoje Betra na Miss F batwarganleti omosiki motindi litukelio ekaroje kumena nabasani awo litukelio chakira chinsa isano niso tujamugaso jinsa 12 nenusu ya maroba igogwate darikuna litukelio Jumamosi ilitoko swatale 2 mwezi wa 12 omwaka oyoiga ejigali Jones Chipara Jones yojireti ya sensemeri ya Camelback hotel ala sensemo ya Kiogoro Betra na Miss Eva gondena nigekare moto wa kuotea mbali oyugo na Gusii urban extravaganza chitali kibere ningi kokora ende tumira noro neribna bono entrance fee nigere shilling 200 peke yake chiziringi chimibere emia chiabiri 200 igonto atete kurukale na bono tangani kwa bekire netie bono ina cherenge ticket yao ose entrance 200 ngakiogora lipa na M-Pesa till number 9666651 lipa na M-Pesa till number nigere 9666651 ende onyare wikwe jira edike ditomirane orongi geragere ndomena ni tukuria Jumamosi kiani gekare weekend igomante tokore tochake weekend ande tokore weekend lia sensemeyo ya ensemeyo ya Camelback na rano ene misa netoroberetina weekeye litugo lia litukura Jumapili engo tebinde ngaitoko chiko endali misa Jose Mokoti na rojina ametuandalia na yena around ye wikatoa ndesiko toje angenaye igasi kagere bosio gote bine na ngakemisa Jose Mokote nera tebete na bono goika togende alisiko tojigo tuara emisa Jumapili gote binde yakini bwate tarikina Jumamosi ero Gusii urban blaze Gusii urban extravaganza ne gotokara alias mobogani Camelback hotel alias sema ya Kiogoro nilo jina Betra na Miss F wamejiandaa kabisa abasanino wabakare au enzemeni notete ko rabasa notete ko tenga notete bana ko rusia stress tumirane litugo liri ya Jumamosi asenzemeni hoteli ya Camelback hotel asenzemeni notete ko nyora mange ose information nyingi na bugwake namba ya 0734 3865 wakena 94 inere namba ogwaka ase onyore amange ekero otagete onyore amange koru ase ensemeyo igoma jumere nabo konya go tome SMS yao osena bonya kwena chire ticket mapema ayogo chigosoa ase ensemeyo so wakena namba ya 0714 3865 6594 inambe yende ya Safaricom nigere 0714 386594 ine namba ogwaka ende onyore amange koru iguru yumroberio yo tokare go tuara ya senzema ya Camelback
abari kibonsi ba Ndizi TV osabara libonsi ba Ndizi TV no bakale omena na barabu moja kwa moja. Jo Jared Kibaso Orango from Mabundu morning na weka ndani ya na teteno alimi yensaki na wafuatao Adena Villas Kibaso Alvin Abuga Brian Olango na kwambuka akwadena baso ime yomoroberio oyinkwambuka Kibaso adena baso ime yomoroberio asimambi ya aboniga. Asante sana. Nino jena Jacqueline Nyakchoya de anondi me yomoroweli Bright na komoja. Asante sana kwa mafunzo mazuri ambayo unatupea kila siku. Asante na wewe da Macklin yakarole me yomorowelio obwensa kia abono mambi. Yenda utamachi ujumbe jeno asemambi ya abono. Joshua uta na ere director edo se produce to kwena kuno morowelio yogo cheire asenjera ya bene ekarare asezemerinde ye studio asemambi ya abono. Yenda utobwatia notumera ujumbe yao karotokubordina ine korengana yoro jena matem aya amachivu ya matemu amanene a K.C.P.E kia soka mbuya soka abo tutumera uchumbe yao asemambi yaboni katuta tusio mia senseme ndi studio tokwira na tuenda senseme tuenda na check tumako kwira senseme magazeti kwa to konyena gekora gense ya monenu si abona mambia amageni tungikara studio tokole ustuku andego rich mcheito asorogorosi na sinzito ya Kenya toraenda senseme ndi iyo mutimoko. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Omogoko ekegeni kali moigo Omurigiriye bu television ya Ndizi TV Umurugiriye Gusii Urban Blaze Uyungo kirakira lituko rya Jumatatu wika ijuma Gucakira chinsa isano n'izuto Gwika chinsa ikomi Na Petra Mukera Na Miss F Nigo gukoretera umuyigo munene kigima W'ugukuru mwaka Na bwigo gucengera Ebiyegwa by'abateria Bamatera y'abasahe Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakubali kukulia Jumamosi asama chama na Camel Park. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza Shitariki ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani o Camel Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Painkiller Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msanii Dir.Thomas na bandabange abubagendrete kwilikia Mbikere naroro na koreto mogoko gucakira chiza isano nisa tuchamugaso gwikarigorobe Bono ayibunu mwanchi w'abateri aba nabo igumwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki y'uwegera naroro iriyo nyariko basira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo gusoa kesimi asichina mbichi iriyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishiligi 200 chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori Negenteki ya konyori bintu by'ugutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chigwaya n'ibintu binde binge by'ugutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chigwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Lepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose.
abarigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigiriria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enoti sano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwensu bumugushi nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyenge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugenda ngurukuna bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomu na atari tukurida marwiri na malaria kuri turi sukari tupima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zones laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology abo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansura complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi majali afya yako usigoje kuungua ndiposa ututembelee Dynapath Laboratories A legacy of excellence. Jumapili
yeye asumurubiri w'emisa Jumapili na Joseph Mokogoti nigara korentere ekweya ya St. Paul II Oroboti Kisii Town Parish eyemo aseyemo kurwase kanise yuo nincho twegokie na gusanga nabararia bandizi TV gochakira chinsa 10 wekense yemo ya Maragoba. Asamaria tangoro kwa Edward Mongale, chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitariki 3 ngo baharigania abakristo bons n'abana kwaya baito St. John Paul II Oroboti tocha sobonge agar tusanga emisa iliyo togendere kurandia injili Ubwase kanisa Yoroboti Catholic Church Mseya Kisii Parish emisa Jumapili live imeya Ndizi TV obwansu Gusii Nyagaka Multi-Handling Services yekubwatrana nensemo y'obulimi obutugi bwetugo n'echinswe yeserikali ye county ya Nyamira nigego kolentera amorokerio y'umwaka bw'ekiri 2023 a Agricultural and Trade Exhibitions and Family Fun Fair iryo gusukia bosyo ebirenka bi manifesto ye county ya Nyamira by'obulimi manufacturing trade for sustainable economic growth egati yali uranyororo nobokoreri bw'ekibengi ao chi company ao chokorokereria iguru yamangana y'obulimi bwensi buli bwanchete kuligereria iguru yebyegwa gose talent n'ekigosori cy'abana amarokereria yo nigara korekane guchakira ritu kuri Jumatano kitariki 5 goika kitariki 10 cy'umutenyi 12 ase skuru y'oburuso ya Nyamira DEP yere kimite niye muchuka kurwa stage nene y'Kigali imeye town ya Nyamira bono iliuko manyamange iguru y'amorokeria yo buna konyora ribaga iliyo nayo boyo mobo akesimi ase namba inoti 52 ibere yemo isanonemo ibere inoti 53 isanonemo kianda gose inoti 52 isano neseto isano na ibere nye inoti maragatato eyemo gose inoti 52 inye yemo isato isano kianda ibere isato inye gosobari kireri uko guchiase Eric Makanga 01@gmail.com Boigo mbabwete ribaga ryukwege kachigari utariwakanira iryogosoa asamorokeria yo abantu abanene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka agira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asama tukayo iryubwe manyamange na boige mirobiri bekire iryogosuka busi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biamono mwanchu muri Ndizi TV kana tubwati asemambe yabona tore kurwa sensemeyo yo muchimoko asemambe yabona tutokwera na semeyo tutokwera senseme magaseti konende biamona son manda tutumache semestien na tutavina no moreme yo muroberio wensakia bono mambia Ndizi TV no torigeretie ensakia kurwa gesima uyu njoni muhindi adeana tanya kwa mojabi agotobwatia asemambi ya aboni. Asante sana nara nere bito mali adeana na anjete kurigelia sana Ndizi TV anene asomoroberi bwensaki adi ikaute abona God is good and I love your show kurwa suguta nyamaje biyamano Brighton asomoroberi bwensaki. Asante sana bito mali ekerode bana ni wanjete kurigelia umoroberio obwe ensakia ukabiza bigaili nere na morole adeana bigaili nyosi adeana alime yumoroberio asemambi yabone adeana Jongwaneri Joshua so kwene kibina umoroberio yo ochire buya ase ngakimwa yo korera. Asante sana ekaromanda tutebina tuara sugumire umoroberio yo tunashukuru sana asemambi ya abonia nindo jaridi nyaboke na somea baadaye lakini kwa mendero tena uko na sisi hadi tamati odewana uganyete toenda sense mu kingesegerikia magaseti asemambi ya abonia umonjorira kanyo tutumira uchumbe yao atatenga kionda tutobwatia yole
merobere kioro beti tukoria rero ngayao gocha ningiokora ngakioreka bona boto tumero ujumbe yao asemambi yabone bado na boto daina gwasogrurwasi gurwa kunyomba mwao wachire asike baokiao asemambi yabone kiagera egasi tunoko yesoma buna yekire ase studio asemambi ya abonio igontu wako nyorina igoro no nyorinde litukuria Jumamosi asitokale kujagera saa 8 mpaka saa 12 unusu ngaitokale Camel Park Inge Karoro Gusii Urban Extravaganza kujagira saa ngapi saa 8 mpaka saa 12 unusu dinki okora ende tumayo tonyora ne twensi asiribo erime gento okora ngelina bono enachere entrance ka 200 unabo kwenajira mapema etiketi yao yogosoa 200 ngiokora liba na mpesa kwa liba na mpesa till number 89666651 Kwa tumire shilingi 200 utakuwa umesaidika sana atoso ega alitotenga basa ningo tebwe bakara bange sana litukerio tutajaja ndani ya nyumba Joyce Nyanjamata na good morning watching from Saudi kuna sisi asemambi ya aboni asante sana Ingira yelitongo Jared Uru na yeye anasema ya kwamba kuna sisi ukugorokwe mbata kuru ikenyegesuzu go ikakitengera Nairobi kuna sisi abange sana tetina baso imeyomoroberio kurinde bonsti abasoe Rebecca Bochero ino good morning mwensi Brighton Dorcas na Joshua itugori kanyeku adena tutwari tugori kanyeku asama sabiki onsi abairi abasani bila kuacha nyuma ababisabane tari kuwe bababisabaye magega Akirandeni zata na watching live from Nakuru City. Asante sana salimia kina Susan Kiika. Abigari nyosi zata Nakuru Jitao Hema. Watching live hiyo nelie bunge ya Jaliba Alimbasaba. Asante sana. Asema ndezo tuto majiu. Chumbe jeni tuwasoa sensema ya magaseti. Asema mbiyaboni hapo na botambi ni wambate gaseti ya The Standard. Unabutambe gazeti ne ya Daily Nation kurende nyuma ntara wekiasi gazeti hiyo ni ndochenga Joyce Nyanjamata good morning watching live from Saudi asante sana Engirayeri Tongo ayote Jared Uru awatenga live watching nikiwa Lower Kara Nairobi abaiga nabantu abaya P Sheila Kemuto Anastasia Nyanchera nere mama Rose Michemo Uhuru Opanga amone tata Matumbo Junior reloaded Nyamo manye makogoti Nyangaresi Robert Obutu Uhuru mamake Brandon na Moses Ntabo Nyamwange Ndizi TV awote aba moweke Ndizi TV moso imekigima awote watching live akoriyo likora chinsamaje chakarane okogoro kwembata korwa Kenya gesu twata go ikagitengera Nairobi niko ndani wapi Kirandi Dennis na boigo awote omonogeri Onyangori Rosi Michemo Mochokoro onyansinga erikimomanyi amona abande abange naboigo ebararanya goti chenge brothers jet asante sana na Rebecca Bochera te oino ata good morning mwensi Brighton na Dorcas ko Joshua litukori iri kanye kugochi asa mashabiki abaira basani bila kuacha nyuma aba bisabane pamoja na Nyagaka yekale bukorwa Qatar Joshua na Faith abana baye na tusabirane intwe ase intwe asante sana Rebecca Bochero ina tenga tusabirane intwe ase intwe na boigo aganiri abana baye mona Nyagaka kuchisama cha Qatar edituko rigia mwancho moyeria tiganko ine ya masemo wikase gazeti yane ya Daily Nation ase page ntanga tunyane kulige na ya molekeire osea irobolito ase gazeti yeiga to chakira ase page ntanga lingana li mwamu nigobone molekerete igoro yo morai bwense unabereka gotangwa goikirania ase chikoria itetidio wakana chibesa sense meri ye chibesa sense mo ya health na boigo aso okwonia wa Mombasa na Lamport yo manchmo nero lingana li mwamu ligote ligosedikire ase ase monu we Kenya molenga blocked awali kirego na boigo ase bono ligote bangaki ekigambiro ase wikeiga bono kyanyalire kwaka omorai bwense Dr. William Ruto kiranye kiroro asogotenenia bintu bitatu
pillars asensemeli ya Kenya kwanza sebono anya tegobanya usekigambe Kenya tegotenenia igoro yechibesa chinyumba chibesa chiri chinyumba chabegetwe ekibono chimanyeka ina housing levies ebono ntochikomenya abwa matukama aligo chimoto na kibago cha koirera kogose kokolera asekigambiro kyabaire amatuko 45 45 days ego chichikale bono ago chukwera motenyo motanga nteriki 10 asebono babaire eribanyare kobeka appeal asekigambiro eriko igoro ye engana ye gose igoro ya ebunekigambiro kyabetege kubwatoka bono bairu nabarwa matuko yoko ene kingankobeka bale appeal igoro ye engana yo ya housing levy gose chibesa chiriche tax eri nyumba nabo igo asensemo ya social health nigo bono omo Kenya yomo aigetie igoro ye aige gusegete bosubwe kigambiro ase ogoteba go challenge serikali osugo pinga serikali naki goteba nga tumwa bo Kenya abo Kenya otarelikia ase ekyombe ase social health insurance fund yibonere chief ya irete dibagaria na chief nga to kwa ibubokoleri ase nyagitari konye torelikia egento bono Mokenya yomo aigetebo siobe kigambiro eliogo chiago pinga engana ejonga tokwe gubokorere ase nyagitari konyetora irikia ase omoroberio yobona negento boigo gyatene ntwo ne court nabo igo asensemo ya Mombasa ase abamenye kuro ase chinsemo cha coast gose chi county cha Mombasa anene Mombasa county nabo igo Lamu igo bono banyorire omweso magaye koti gotenenia serikali kurwa sokonia kwa Mombasa port nabayigo ne Lamu port sikiriba tenga abu nabarabu no bagwa toga no bakwenyorera kera zituko omwanchu muri abo togotikana na sense meyo igoro yogo tangwa komora ibwense bono togocha ase peji yentangane boyige muri kretenga ki omora ibwe kyama kya ODM ne Raila Odinga bono arure bimonyo nga maandamano na chikwira na ase chipara ase bona tenga bago echinga bago chukumira na amona babunge bakurase azimio la umoja nigo bono babegete meroberio konye magana ali batagetekera nigune serikali tago chikoikiranirwa nigo bono barachi koira na ase chipara eribono kora amandamano nigo bona ebimonyo bya mandamano byasoire wesokia gosembi chigokorekana konye magana alia abekire gosebit ebitango biri babegete barwete gochase abantu bari bare gukora committee ya bipartisan konye mbali guchikwikirani amagani yabo amagani ali barwete konye mbago chikunyikirani wono koranga na berache bakongu se chipara chi street kera nga abantu mbachire na mandamano ayundu chikonya manya buyake agera ego iko chikokora balege ikaro aseri tuko lialero nabo igo ase ensemo ya nero amafta ndo chenga ne kiombe kia DCI nigo bono kegenda to korobutuki igoro ya amafta ayoye amafta ali agotumikwa agosa yokoriera yechinye ni akurukinga naro edible oils bono kiombe kia DCI investigations bono kegenda to kora obotuki igoro ya amafta yo bono aya agendrete asibono babekire byara nabo abatenere igoro ase company ya KTNTC asibono Kenya National Trading Corporation asibabekire byara anaere pamera mtua sebo igo babekire byara usabege tubyara ediba poko chikobolirwa igoro yobo manyi bwa amafta yo usare ntiro botutukane asensemeyo nabo igase page yiga omwanchu murigera nigo bono ikomone kiretenga ki abantu emye ya mone 200 babere bagosiria obugima bwabo abande chiribu 53 na kianda ababire bagotigwa batabwati chinka asensemo yombura yelnene osa mache ya amali babere ka koira chinyombe tugo nabo igo koita abantu ase chi county chicharo kane wakwa mwana gosenyoro wakwa konene ne county ya Garissa Wajir Mandera Amona Tana River ichini chi county chiri chabere chikwa kwa mono nembure yo ya Nino manchu murigere
abo igone mulikirete igoro yobo ibi bwa bete bakorekana ase county iri ya Nyeri archdiocese ase bono abantu bakagere gochia koiba omo ase kanisa yo ase relic of blessed sister Irene Nyata oibono bwangoiga ogochiko koinyoro ogochiko kore koinyorwa ose makumbusho naki abe esabari yayo gochi mnabete saint yo mancho muligera bonegete kyo gokumya bono paka abaibi bagoso ase chikanisa ime anara mulikira ase page ntangani ase gazeti yega ya Daily Nation kolende ninsome na ukumanya asubu ime aria amulikire Biasano manchu mulire on Ndizi TV genda tutumira ujumbe yao baada ya tustigerera aliara asizeme magaseti asimambi yabone nkorete wikasi gaseti ya testana limambi yabone ndi mulirigete na bono omweso no majitikorekana asaba koli miremo bense ya Kenya anekere kigambiro kiara begete break ya sinini guru ya housing levy kolende aba Kenya niyo bakonyasa matuka yu atigate 45 ende bachikumanyana ine ngochiriko tuguterubene isiko gose bado serikali nero ngojerewe karakari erorena ngaki egochi korigereria enganeyu oikabona korengana nikombekeri gosangiri bango Kenya level no tori ogya tena agesaba Kenya tuchaguna chibese 18 billion niyo bona jana jirwe korwa saba Kenya baliba kori enengo se baliba kwa kana amanganayo 18 billion bono matukufu tufabatigarte nduchukumanyana housing levy yengo tukuterwerare gose bado kuna marekebisho itafanywa anilo je kupet secretary general Kero Misol ni gato gatie kambero azuko na jokubana jita tena wena romweso gojia saba Kenya nande ige kambero ni okigure eliogi yaba Kenya ase okorera balirire asamatuko amange omorai bwe kyombekeri kyalo South of Kenya Deuli ne nanyarika kwanira igoro yamanganayo anajetwe gakura wana Just David Machanja ni gatete na Kenya gose ichiko ndia bwatutiwe anene ase okona chaba Kenya chibese chikwenda sensemeri yobwagachi bwe nyomba ase ense ya Kenya bono nabera chikobetereri kiromo Kenya wakanira new heritage scheme ayo onsi oyanyara durduriringa kimo wasiri bwobacheno nesuzana kuminja akarigo kwana bone serikali we yatomire chibese jijiji okonya asensemo yemibasukano eli aredirwe nembure nyingi yendete gotwa ase ense ya Kenya nino nemuregetega muna naki liberal gendete kobwata asensemeli gose amangana yendete kobwatwa igoro asensemo ya oil deal nino jigega buna hawili eneli na senseme trade cabinet secretary Rebecca Moy miano atakiri goika assembly ARS reguru yamaguta kolende litukuri goro mbaigete bakari koroboti amo na bande ego ase kyombegerikia DCI karobo tukibono bwachakiwe kunda ningo morekere ase bechi ya gatatu Raila Kalonzo ni gobono bamomochiri omurai bwense ose serikali ya Kenya kwanza nekerero biretie ojikonia ebintu bya serikali ayuni gara sebechi akabere ko manjume na charere wika sebechi akabere ekarano jena ayuba ko mochi serikali so kon jibarastazo ni gara sebechi ya akabere esomero mayana ningiege serikali tete koni na ndingie koni na ndingiraira ba kwandi goro yingane yo anekeroira tete na Kenya vibrant ge koni wa ni gaba Kenya ba chiko otwara amangana makong di amagutani gara chiko mentari gori kubwa abuna bono ya dana inke serikali ya koni di binto ugotia sabanta abanyeni ainyenyora sebeji ya kabere baya kwanda yokorobare nga sensema ya Nyamache county ya Kisii ebunge ya Obasi robageranete omoyega bogwa kambu ya asumugabana bwe county ya Kisii Paulo Simba Arati sebeji ibe onemurekete nga kimugabana bwe county ya Trans Nzoia George natembea kare ko mochomo konyi bumurayi bwe serikali gashawa buna nero kare kuigere nero kare gotumbe bitugi asowetana kwa gati yo mugabana no mo deputy oye ase county yo ya Trans Nzoia ayuni gara sebeji ya kabiri beji ato manjubaneri muregrede igoro ya ekyombeke gosete Kenya the Kenya National Trade Corporation KNTZ officials ngibanya de bawika asikyombeke ya DCI ekerobaya bare ko iraneli igoro bamanyete igoro ye deal ya mangana 16.5 billion ejijaro chikogora maguta aliyo korosi endagera igobono nigo baigeta ali ekerobo tukibono bwachakiwe
kurigeria mangana ayo ngakiba usekanete ngakine bengia ya me usekanete ngaki transaction ya koretu yoni go bali geti oroboti aburi tuko oria igoro ayundo jina romo jumari aenda kumurekerwa asinjira ya bene go jarali go K.C.P.E yakanire morgedena kibono abakole meremo barachikonyoro mweso au silefi enya era nyarike gotuguterwale esomera K.C.P.E ya kane ngo jarali go beji ya gatano manire morgedena bono nigo yarali go buna bene buna ba Kenya nigo jobeteri wakana 2.75% as a new medical scheme esomera ngoma yena itakubidi tena au singirevye kuruo ikigiaswa na kibona bakenya bagendete komigwa ase amangana yogwakana ebango ogwakana bichiba chiregoro ayini garase beji eyo boigo omosajo yomo nigo bono asibirwe myaka 50 45 years ase ogotoikana na ikaneti oboiti wa omorki wa oyomo renge gosomera alia Vera Beauty College ema wanyota miaka 4 ya ethire ebone miaka 4 ya ethire ekwathikana just Luben Nyakundi ni gobona nyothe idi oyiya goruna idi Mustafa ni gwatoko maja asebono agochikoba asechera emiaka 45 babere ni gobono banyari bago church gose bago igorwa amasibo egesibo nabarabo aso kagerwa bana ni go baikerenetie oboibi bwa 49 million yoboyo subside oboyo boli bweri gorire ize yonugete na Kenya ngakyobo ibogenda konyago go chinze bono ni go parliament ya sabire abalimu ose parliament ni go ya sabirwe bunenyarage council medical scheme y'abalimu anya some ngase beji ya agatano na kabere omwanjwa omurigeria by birth and talks nigo chanyara chigo fail kulingana nabaraibe kyama gyachubini obatena by birth and talks dialogue report tebwa sera bonde bwensi bogokonya aba Kenya anabatena gokwana litigirigora se county ya Nairobi aliase headquarters bakorawa na Secretary General Jeremia Kioni nigo bono ba mochiri oburai bwa opposition asebatena mangana alituatagere aligereriwe taigetigororigirwa ase serikali ekero egenda takomiga aba Kenya ebeja tano atotoneri morgedena El Nino Lens igendrede ase serikali bona nyariko toma emergency funds ejira chikokonya ase meroberio ya ogo konya bali ba kirumo chando bwembura ase chinsemo awa imeyense ya Kenya bono ndo jesakaja nigo agiru a vine ya 500,000 Kenya shillings magiga yogo taikirana ase ekamati taikirana ase kamati ya Mosamoneti korengana ne kamati ya Road Transport and Infrastructure Committee nigo bono ya tebiro magavana nigo amochete gose akaenda maminja anogo chiko kubono nigo akiru fine ya 500,000 Kenya shillings yo na half a million ayuni nyanya ngase beji ya dana gatoto manjwa umurilia ayina arondo cha murgeria karondo cha magavana bwe county ya Aziaya ne James Olengo egarade na bono niga begire merobere chikwene kibuna merobere ya bekuru rigo Kenya oboni we jinsu sensemeyo anekara chibes 4 billion fish industry chikobekwa sensemeyo ye county ya Aziaya ayuna aro manchumuri amurgeria sikaseti atestande karona kirase beji ya akianda ekarongwirana ningendera kuchibusio kamna birororo nyire kuragensa yamane nusia bono mambia mugeni tukara studio to kwanda mangane chemchito ande krato komurekera eskuru ya Maxwell Academy boyo nkia matemo nyaraka gosoka ikiraskia tano tuto boyo nkia bana banda kwe murungania igoro ya matemo ayubuna asoka Tukire na gazeti ya Daily Nation page ya kabiro mwanchu morigerera nigo bono molikirete igoro ye county ya Muranga ase abantu abange babere bakoitwa asegeka kyama tukamake amaiga ase abasubati barekane ngagoitwa abange mono baka abamenyi bense meyo bayimukiriye getambukiro kyogote ye serikali igo chakia obo tukina kumanya ninki gekoirera abasubati babeire bagoitwa asegeka kyama tukamake aetire ase bono atenga
asemetinye emeke gosemetinye bire ya itire nigaba abasubati batano babeire bagwitwa nabo igo abasubati 12 nigo bono babeire bagwitwa ase myaka bire ya itire negento bono kyarekanire ekoba mochando asense meyu ye county ya Murang'a ase bono bagotebanga tiga abanyanyembo baimukirire igoro nabo igo gokora obotuki gosigo cyake obotuki ninkige koira abasubati aba bagwitwa ankyo nankyo asibono baganirie obotuki kwango igwa eri nabo igo oborendi kotingwa asense meyo gento kyarekanga abasubati nabo babeire bakomia ase ensemo eyo ya Murang'a atugo tigana nayo mwancho marige tugosika moto ase page ya gatatu nigo bono aba egose kanisa yege katoliki bono ere raso omumo chano monene maiga ya baibikoso ase kanisa yemo ase county eyo ya Nyeri akida Saint Archangel Michael parish in Chaka me county ya Nyeri na bibi baswete na gutema kuiba mefano ya nere sister Gusii amarika sister nere nyata oyibono ore saint aseboniga nabigoro gochigo chingirwa ase amatuko are mutwe buna igoro yesabari yayo kuba omo saint igo mwanchu bari negento kyokumi gose abanyakanisa besemo ya Catholic gose dini ya Catholic bare no moichano ase oko iberwa gosaba bikoso aimena koiba mwanchu murigereria nara murikira se page yaiga bono nigo bono kanise yundo chenga abaumini ba kanise yu bale asama saba wasipije yu chibicha chikorokia ase bono bale no moichano na kiyo ibo kolekana ase ensemo yo boibu boko aneki ono nyane chikanise ime negento kyo ichania nabo igo ase page ya kana mwancho murigeria nigo bono emorekerete igoro ingaki wiki yega yabeire embe ase ensemo yaye Ruto asensemo yo morai wense Dr. William Ruto asebono baotebanga ebintu birie ebinene keep lands cyo morai wense wono cyabire kigo tuguterware ase kigambiro cyabeteke gotenenia ebintu bitato ase koti yabeteke gotenenia igoro wakana wechibesa cha housing levy aboiga NHIF na amangana yo kuonia kwa lam port NHIF mwanchu muri ganero bono yashteka ba chief gose na social health insurance fund bono ntoligo chikotumeka matukonye kego chikogendera ntoligo chikotumeka NHIF etogo chikotumeka SHIF gose chief yani ase obwenge social health insurance fund mwanchu muri gabona nige kigambiro abugora bono kya teneneti igoro yo wakana kwechibesa asense media housing levy ibono morai wense abeteka kubeka SAE aseme bangeri abeteka kubeka buna Kenya kwanza osebuna oba serikali ya Kenya kwanza bakoranga asense moyo bwagachi bwechinyomba abakenya babe bakorwa 1.5% ase enengeri bakwaegwa bono le kiombe kia ose aba ekigambiro mwanchu muri ekigambiro nigo gyatene niryateberenga nigere mamincha yeri kichiko gose chikondi bwatiri ase ensemo eyo nabo iga sensemo ya nero ya insurance nigo bono omo Kenya yo mabeteka wekabosio bekemna otenga ninki aba Kenya batairwa obokorari no nyambara irikia bono kere serikali yate batenga omo Kenya ndete yora chikoewa abokorari konye tarairikia ase social health insurance fund bono omo Kenya matenga agaikabosi kigambiro na ko beka amangana yora gatenga ase ki ora riniro mo Kenya obokorari konye tarairikia ase ensemeyo ya social health insurance fund ente kigambiro kyaligereti nabo igogotenenia ngana eyo ya serikali nabo igo asensemo ya port mwanchu murigire nigo bono aba Kenya kurwa ase county ya Lamu na Mombasa bono banyorire omweso maiga ye court oteneniwa okwoniwa we port ya Mombasa amo neri ya
ya Lamu kolende ni ko bono baete serikali amatuko 45 asensemeria housing useba mabaete ribaga serikali yokoruna barabwe birengere byabo asama tukaya korubone kama January tarehe 10 nyolenga barule na barabwe birengere byabo gusibikire bosibwe kambero korwe birengere byabo igoro je coach gotenenia asensemo eyo nabo igoto gosika moto asepeji ya gatano nalimo asepeji ya gatano nigo boige moliketa mangana yugo se ukwane egendrete kwerera igoro yekigambiro gotenenia amangana social health insurance nabo igo Port of Lamu na Mombasa nabo igo asense ya housing levy nigegendete ko molikera asora chikosoma ime wose aso obo ime mono se ngo kwerera asenchira yokonya chutia nabo igo asense moya peji ya gatano limo bono kwanera igoro morai wekiama kya ODM Raila Amolo Odinga asebono abwa tukirebi monyo nga gose hint nga nabo mandamana rachikoba muchimutwe konye serikali kolenta Ositali ko koramna barabu baganetie eri abakenya banyore omosa sensemo ya ujumi osa sensemo yo konga kubugima omora yo bukyama kyodi wendi gali kunya kwana yu abugoro chinga kigete asomo yega omo governor we county ya Kisii Simbarati asale wakangambi yamono abamenye be county ya Kisii soko mwa obo governor nigobono aikerente asatetenga konye ne baba ne bora botiruriwa national dialogue timu babwato ko roboti bono mbali gochi gwancha bintu biri baganetie yani konye mbiri gochi goikirani wambali wachu wanche serikali kubaira buna batatageti asebono aseatetenga konyo korangiria amandamano aboriti abakenya konyo korangiria amandamano obeso ke na boigo goika ase chipara asebono ase akwa nitaso mbonu wege swali atenga kwa sasa hivi mujitokeze wakipanga nyokonyoko mnatoka wengi sana na tukisema hata sasa mrudi si mtakuja wakati inakuja ambayo tutasema mumeongea tutasema hii ni sawa tutaangalia kama ODM tunasema tuko tayari igobano aina mangana yere omo oraiwe kama kia ODM asebono aboliri abakenya konye amandamana korangiri gochichipara abakenya mbesoke asebono torochena amangana go chimutwe na chigo konga konye bintu mbigo chiko kobe kubuya asaba Kenya barachi wesokia ase ensemo ya mandamano mwanchu mulingu go charali awika ase page ya gatano na gatatu ase bono erigereti osemo likerete igoro ya aba ekyombikeri abanyanyembo kya DCI kyobotuki ase bono bacha kiryobotuki bene ase kiombe kia KNTC kibono ketenete mafuta ose Kenya National Trading Corporation bono ase aba nene ase ensemejo ibabete bako teneniwa oseba babete bako beko byara na gwikiwa bose wa DCI ase okwereneria amabori igoro ya maguta ibono yokorosi ndagero mwanchu murigeria ntobata maguta ya petrol na bona ya mafuta ya naye oil bono ne nali echindagira amona bintu binde nabo igo ase boigo bako bori wa igoro yechibesa osokoreta kwa mafuta aisaine chibesa 16 billion ase bono boigo na ko echindagira buno mochere na boine gati amone bituma negati yebintu bono babete bako bori wa ase managing director Pamela Mutua abete kawekerana ase DCI chobes DCI ase abete gako bori wa igoro ya amagutayo mwanchu muri yango ikyase page ya 10 asebono emolikrete igoro ya wakwa ebengi ya equity ya berike wakwa ase maiga ya agotabwati ari amachiko ase enseri ya Tanzania asebono yendo chenga ba tukutire chibesa 5.3 billion maigabono oyo kwa efaini gose monto yo mo se oyo betega ko beka rikobesa osikwe mukichibesa nabo igotekirania amagani gose amachiko ari abikira se enseyo omwanchu murigeria nga omogeni ito ikire kolende ngo ikira ase page ya 12 asebono emolekirite igoro y'abantu bali babere bagwakwa nembura ajelino asabantu emiye
M20 babire bagokwa gwetera ase emibasokano yembura yelnino abantu chiribu 53 na kianda boigo babire bagotikara batabwati chinka ase ama muchando yobwembura yelnino yogende tokolekana gose ogende embure yegende togotwa ase ense yaito ya Kenya gogotigera abo mwancho murire kegera omugeni twikire etunyale korwali bagari abene togosanga nere eri atomanye mangigoro yichisemi obwenyorere gazeti ya Daily Nation bonyalwe isomera amange ekyagerana na amange amolekeire nabayigondo chenga asepeche ni moliketenga abantu abangeni gobono bako tebanga achatiyo yokugache nibo yobogotu asebona emolikire to mwancho moligire nabo isomera eri kumanyanga ninki agekogera abantu abange aotenga kuna haja yokugacha enibo chinga kicho bogotu na leche kokonya nabo kwenyore gazeti ya Nation irinyale go isomera asenchera ere engikirano byosano mwancho muri Ndizi TV na ransema ya magazeti azimambia boni kerongo kora nindo jena omuna chebina oyo mokuru ase county ya Kakamega nigo bono akarekorera agaragaro de abuna nigo agosereri go mabwaye nomo mbunge bunge ya Mumias East Bita Kalewa Salasia oyo adana kubata nekina na jete nigo bungo ya berega como gosereri abogi mabwaye asumuna chebino inerari kirio robot ngora abgoro ase gazeti ya destana liende bwe somere amange kona ase gazeti ya Taifa ni adana Ruto akatwa makuja yani nigana tirwe chindacha nigana tirwe chinchara kubatikana na mahakama ya simamisha mipango kadhaa ya utawala wa Kenya Kwanza Onuwede na bono chinchara cha Ruto ngonya kubuna chuchire ekero mahakama gendede konya kurorana ebintu mbira enda buya ase ense ya Kenya koregana neli chiko mwanjumaria na Raila ana mbinu za kupambana na Ruto Raila anataka kuri chinjera choko pambana numara iwense anenekero agote abuna bono bunda amechoka kabisa mwanjumaria sali yebiro byetu bya mnyoke SMS yenu gingwira na nomagani ngo gisomande asemambia bone mujuma tumira makine getuma ngo gisomande babo Duke machine ngo gisomande kratwera ne nomagani asemambia etwatena litukura lero ngo tona director Tom Director kurwa skuru ya Maxwell Academy ekarawo jo totebia mange nga kiskuru ya kora machibu nga kia nyora na nato deina erekorengana na machibu abwatuku naisa nigitinaro katorera Bible bande ebyombe binde bikwe murungani katwa jino dwarne baka bande bachira se koti bawote amna amachibu ya mwakoli airo ruya gose amatemu abeli marked lakini dwarne mpaka selection ya chakire ya form 1 bono ngoikanera to devine kerenga kyangere gege asimambi yaboni ene on Ndizi TV bonsumo usitoska kwena turaseka kerebosio Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Bana kango chikoli chibesa kioro bonus kwanda kioro ngo chikoli nganya chibesa chachire chinyinge baga ngo baheke bande so kibesa ande natagete ko so kibesa bubisi moretere mubekere mesa mote chibesa china koiberete akina baita chasokiri nkali nurende kambete ringata yugendo moyi echibesa nargo tikakoirana kana uchibwate kuchikiamo kama bona nganya kiamo kama tingochi ngare ne process ya kiamo kama tingo nyara konyibwate nkamkarine gari kurikyo goro ngamwa nkamnya kapaka mwembe nganya no ari gasikipati ngamatebi nonya kore gasirikyo montago tenenensa tominyoke orandu serchibesa chirasegete chasokejinye era kambodi ne chironi akarenge ne loan na asaba era kabone loan tamane bese bigeri ngani mangana ye chiloni jeti njoti kuchaka ko ni chiloni ne chiloni ochukumbwati singerwa msini kayoko iranga yoko rwa msini change that time Hanore basene ngakiyo ngamotebi gakiso wanja kwa togenda ne kibandi kya okoira
Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorori gucia sabasubati barya bwibwatanitie nigigo kumanya iguru y'obukorori obusera burya bakurwa gucia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru y'indagireko y'umwana Gusii nutrition eye checkup pelvic exercises na buigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengecho wansira muno ko chate safari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere safari yo simbaka uno go kini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mbaka ikero kwenda nyumba batariringa kikindi cyonsi imeyumucyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC wosoba kirizimi asinamba enotisano 2 eyemo marakabire inyayemo enotisano isate